Tulai igamsung u thusoh hihen lang, YouTube hihen lang, phone khat ihon doh a ivet le, igamsung u apoh lah lah jengin, akikapto jah jah in media war. Agilou pan atohna nasatah a achal jengin. Media kikaptona jong nasatah in, Christian sepai konin Satan gal sat in tia group khat jong aum. Langkhat langa pang keng keng loi jong aum kit in. Hitia hi gamsung hi tulai tah, dui lai tah. Christian te Kuki nam pumpi hi Pathen ihou vanga meidil che ding i um uvin ahi. Christian kihi a meidil che ding kati teng le chun ani lungdong hih uvin lang. Hiche Bible jong asei chu la. Matthew bung 7 chang 21 sunga ho. Pakai, Pakai eiti chan chu vangam lut ding ahipoi, ati thei le. Chua Pakai, Pakai ti ho loi jong hi meidil che ding aum e ti hi Bible jong eikomupi. Tunin, hiche lai GNFDI muna veranda a Pathen hou ho, mi veranda khat na Pathen hou ho koma kasei nom chu, nangho lunggel le nangho ngaito le nangho tahsan vang chun Pathen tahbeh hou a nakigel mai thei. Nala sah u jong houbung la ahin, na Bible sim u jong Holy Bible ahi, 66 of the Bible. Hiche khu nasim u ahi. Ahivanga hichea nangho nahet ding khat chu, Pathen hou dihtah a nakigel u chu kamamo ahipoi, kahethem e. Nangho lunggel dungjui chun. Ahivanga khua nahou pau khu nahet kit lou u chu, hiche kah hi chu confuse, aboi nalai tah ahi. Hiche lai muna khu la nasah khom uva, natao khom u khu kavet teng le, nahel uvin, pura revival, full revival nachang u. La sah anop jeh a, ahilou le tao khom anop jeh a chun Pathen hou kihi deh lou ahi. Satan a kona thil hung soh ho hi apha ngan, anom ngan chang ahi. Bible a jong khu ivet teng le, Pakai Jesu koma chu Satan pan akampau a o soh chu ipi ham? Hiche houin a kon kichom ha jong le chun, na vantil ten nadop tou uva, nakeng helse khet cha jong keh lou ding ahi. Thupha tah ahi, thupha tah ahi. Athusei dan chu Satan o ahi. Peter asunga Satan lutna chu, Pakai, nathina ding thu sei hih in, ati chu la. Pakai Jesun athi ding thu asei le, Pakai, nathina ding thu sei hih in. A o chu hoiya hung kon ham? Satan o chu hoiya hung kon ham? O ngai tah ahi. Thu hai tah, thupha tah ahi. Solchah bung 16 sunga khu isim teng le, Paul le Sila jong Philippi khoa achen hon a chun, thilha vop nu numei khat in anungjui hon in, apengin, apengin, disturb abol in. Ipi ti disturb abol ham, hichea thucheng chu ngai. Hiche teni hi chungnungpen Pathen soh teni ahi ati chu. Nangho huhhingna lampi nahung hil u ahi. Dihna. Paul le Sila chu chungnungpen Pathen sohte hi ham? Hi chu la na. Ahivanga ahung potdohna o chu Satan a kon chu, numeinu chu, thilha vop chu, thilha vop nu a kon ahung kondoh ahi chu. Huhhingna lampi nahung hil u ahi. Dih chu la, dihlou ahipoi. Adih, adih ahi. Satan o ahi. Tunin Pathen thu nasei uvin, GNFDI a khu sermon nasei uvin. Kangai teng le, akipetna petna, akichai teng khu lah thei khat cha umlou ahi. Kahin ngai ho khu. Nangho khun ngai le vang chun adih mong mong e, amen, hallelujah, tia tha nakilah thei u chu. Ahivang ken kangai le, khat chang lah thei umlou chu. Ajeh Philippi khoa thilha vop nu thusei toh kibang chet ahi. Adih, adih, atah khat chang umlou ahi, nathusei u. Tulai nakikhel phat uva, hiche veranda Pathen nahou u vang khu, hoitah jong kigel uvin lang. Hiche Pathen o hilou hi. Satan o kiti chu hitia hi angai, angai thei. Mi lungmonna jong apeh thei. Pathen o hi ngai tong o. Pathen a kona o chu, Abraham, nachapa chu that in, maicham a neitoh doh in. Ibil a thol lou chu Pathen o chu. Ahivanga chun ahung sohna chu Pathen a kon chu. Satan vang chu, Satan aw chu ahung sohna chu kam ngai, kampao ngai tah tah a hung soh hi chu. Tuni thilai a thu kisei a khu, gal na jou tauve. Ahilou le gam sagi kapeh ding ahi, gam len tah tah kapeh ding ahi ti, aw khu ngai a ngai thei chu. Pathen a kon ham, Satan a kon ham ti hi gel uvin lang. Pathen a kon a aw ho hi angai khat cha umlou chu. Ka sopite ho. Hijeh a chu, ihet diu khat chu, Pathen aw le Satan aw hin hetkhen thei lou u chu. Na min phah u khu, na lungthim uva jong khu, Pathen hou a nache teng le, Jesu nahou u chu, natahsan u chu. Kahet mo hilou chu. Nom hi chu, la kisah jong nom, nataona man jong nom. Ijeh inem itile, lasahna jouse a jong khu, anopna jouse a chu Pathen cheng, Pathen lunglhaina hilou ahi. Kagollhang lai in, houin khat a kakikhom in, ju kadon uvin, kaloi ho toh. AG ho houin khat a. Hiche houin a chu kakikhop teng, anom anom chu. Ijeh inem itile hiche houin a chu instrument, music instrument lhingset, guitar, drum, a bass, a lead, keyboard, abon a lhingsoh kei a hichea chu la kisa chu. Anop dan chu ngah khe ahi, ahivang chu ju kikham ahi. Miho mu dinga chu ahi tama, hoi tama, adih tama ti mai thei u chu. Ijeh inem itile hiche la kisah chu, a music gim toh. Thil khat naseipeh uvinge hiche lai kha music hi mi emotional tamtah apeh thei. Mi kipana jong tamtah apeh thei. Adih adih lou chu chomkhat koi in. Love song hi nang, gospel song hi jong le. Guitar a bass khu mi lungthim achou hi chu. Guitar a bass ahung jaona khu ithanom le chu dih nang dih thei le. Drum ahung jao le mi chu lam nom jing, hel jing ahi. Chuti banga chu chulai mun a tungging, tungging, ging ho khu, nate ging ho khu, mipi chou hi, mipi thanom hi. Moreh a kolte meilhou kun teng le, akoma music tungging ateu khu, khong ateu khu, hiche gin jeh a khu a mei alho ngam ui. Music power athat dan chu. Hitia khu tua nangho nakikhop nauva khu music khu chuh teng ahi. Poh keng ahi. Hiche apoh keng dungjuia khu nalam uva, la nasah uva nahel u chu. Hiche chu ahi e kitisah hi ve na, hi naisai lou hi. Music thatna a chu emotional thatna a chu nalam meimei u ahi. Thil kidang ahipoi, hiche hi ana kitohsah jou kei. Hia chu tunin, hiche lai muna, nalhagao napehdoh, nalhagao najohdoh khu kageltoh chan le, pohnat umtah ahi kasopite. Nalhagao khu najohdoh u hi. Vannoi leiset a lhagao johdoh mi tamtah um hi, Satan koma. Ajohdoh lam kihet lou hi. Tua Facebook neipa holoi, asa minthang tahtah holoi. Alhagao khu Satan a koma akijohdoh uva. Akum guarantee um hi. Hiche tah a chu aminthang. Ala jong chu angai jouse. Mi jouse thanopna anei thei. Hiche ala chu Satan in phatthei aboh hi. God is girl kiti la ho ho. Vannoi leiset a hung minthang chu la. Pathen chu numei ahi ti ho na. Hiche khun lhagao ana kijohdoh uva, sacrifice akibol uva, Satan koma hiche uva khu la asah uve. Hiche a khu a Satan pan phatthei aboh a, vannoi leiset a minthang u. Hiti tobang jong aum in hi, tamtah um hi, chuti tobang ho lhagao kijohdoh thusim hi. Phat inei teng le seina uvin tin, sei uvin tin. Tunin, nangho umdan hi, nachondan, na life, nahina pau hi, kahet thim mo ahipoi, kahet thim in. Nangho jong neihet thim in tia nasei ding in kahet thim in. Uicha dinga, eh khu, atui atui. Anam jong atui atui, teseng atui atui hi uicha dinga. Ken hiche uicha koma chu, ipi dinga hiche eh chu naneh ham tia kasei le. Uicha chun, uicha ho hina nahet them lou jeh a nasei ahi ati chu. Uicha ho hindan nahet them lou jeh a nasei ahi. Keiho uicha ho hi, hitobang eh ho hi keiho dinga special. Tuitah ahi, anam jong tuitah ahi. Thousi vaibung ho dinga jong, genthei ho jong khu tuitah ahi chu. Chuti banga chu, nangho jong neihet them in nati jing jeh a chu kahet them u chu. Nangho dinga chu tuitah ahi chu, hiche lhagao bohna ho khu. Pathen hilou khat, Pathen ahisah uva nahou khu. Tu chunga chu pol dang toh ahung tha e ti tabang khat nu na, na Pathen khu chu. Akit teng le koi toh ahung tha ding ham vang kahepoi. Akit teng le Sarah ham khat toh hung sah bou Abraham jinu toh chu. Sarah chu kamu nom e, itobang ham. Bible dungjui a ivet le, amel hoi a hoi ati. Sarah chu. Ahia chu tunin kasopite ho. Akit teng le, na Pathen tao chu, Sarah ham khat toh chu, kou tha uvin e ti jong kati nom in. Tu chunga chu Paul toh hung dan chu na. Paul chun ipi pi uva sei hia. Ahina bang tah a sei lha lou ham kati chu. Ahina bang tah a sei lha ding tamtah um ahi. Paul toh hung le. Hia chu chomkhat koi taute. Tunin, uicha hinkho kahet them banga GNFDI a akikhom ho hinkho khu kahet them in kahi. Lhagao boh natahsan u jong kahet them in ahi. Ahivanga kahil in, ka YouTube a kon in kahin hil peh in. Bible in, hil a, akinga lou chu last fighting le Satan pedoh jeng in tia, Satan kahin pedoh jeng nai tabang. Hicheng chu kanop kit lou hi. Sile pele, Thadou pao thong in chang nahi. Lungset um tah nahi u chu, nakhet them lou chu. Lungset um tah momo nahi u chu. Nakimo hil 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 lou u chu. Nei hil hil uvin kathou jao poi nati thei lou diu. Kathou jao jeh a kahil hi. Jinang tile Pathen thu chu. Pathen thu kiti chu ithou jao chu. Pathen jong athou jao jeh a chonsetna thi ding sa mihemte ahung huhdoh chu la. Nathou jao poi, kei chonse sa kai tai kiti thei lou chu Pathen koma. Pathen in nang chonse jongle chun kachapa Jesu Christa kahin sol a kahung huhdoh ding, kahung huhdoh sa nahi, ati dungjui a chu ahung huhdoh chu la, athou jao chu. Tunin, hiche lai mun a lhagao johdoh ho. Satan koma lhagao johdoh ho kigel uvin. Houbung tin jong warning napeh u ahitai. Houbung thusah lou. Jesu Christa in athisan a chohdoh sah houbung member ho nahi ding tahsan u. Tua hi houbung lamkai ho kahin til kit ding ahi. Masa kahin til sa hi, KCLF. Christmas kona lengkhom bol lou ding ahin ti le. Sei lou ding khat nasei uvin, sei ding khat nasei pouve kahin ti le. Lekha ahin tahdoh jaja, PR ahin sodoh jaja. KBC hen lang, ECA hen lang, KCC hi jongle. Tua hi, houbung in athah vet kit u ahi. Nahung tam cheh cheh kit u le, hung kibol kit ding. Natam nau khu thuphon ni teng le khu natam ve. Ijeh inem itile thuphon ni a khu mi atahsan lou ho jong chu hung uva entertainment dan a ahung vet u chu, o, itobang ham. Akidang ne e, tia mi ahung vet jeh a khu mi khu tam chu. Athuphon kichai teng le lhom cheh, lhom cheh, lhom cheh tin. Mi 100 200 in ahung kikhop kit teng le thuphon aumsah kit u chu. Hiche teng chu mi chu entertainment tabang ahi a chu kidang sah lou a hung ve kit jong chu mi atam atam kit. Chu teng le lhom cheh, lhom cheh, lhom cheh kit thuphon kichai teng le. USA gam a WW kichepna a che ho tabang ho chu. Ma mi teng le WW kichep me da USA a ho. Achate lunglhaina dinga chu anu apa jong che uva chu a ho entertainment a kihui lha ti taute entertainment a bol ji tabang a ho. Thuphon ni teng le Lamka sunga aum thim lou hon. Koi se che pum a hung vet u chu. Hitabang chu chu. Ahi chu chu, mi tam jeh a jong chu Pathen thu chu, Pathen chu hung hi deh lou hi chu. Tua kasei ho hi mahi uvin lang, kasopite ho. Ahi tah ngai ti uvin. Na lhagao na kijoh lou ahi tauve. Nangho na kihet man pouve. Thilpha bol dan a kisa a, Pathen dan a kigel a, Buddhism ho sakho khun het doi. Buddha, Gautama kiti a Pathen pau khu. Thilpha bol dan, thilpha ahil dan khu. Christian ten jong iphah lou mai thei u chu. Hitia jong Buddhism ho khu mi kithopina ahat dan u na. Nasa mong mong chu. Lei khat um jongle asum atoh doh a asem u, lam kikah khat aset jongle cement achoh val lampi akisem jeng u. Government koma ngehna neilou, amo le amo kisem jeng. Mun khat na chu light amit jongle mei va atoh, Ahilou, asuhche touche khat, adangchah khat um theina ding tuidah bel atumpi. Hitia hi thilpha abol u chu. A Pathen pan athusah dungjuia abol chu. Ahivanga Satan a clever dan chu. Abohkhup sah chu. Nei bohkhup in. Nei bohkhup in. Ti kou seh a chu. Thilpha itobang bol uvin lang. Pathen na itobang tong jongle. Abohkhup meimei a chu. Abon uva meidil che ding ahi chang. Hinau thusom a um chu la. Pathen dang masanga nabohkhup thei lou ding ahi. Hiche thusah khat meimei a jong chu Buddhism jouse meidil che ding dinmun ahi. Ama thilpha bol dan eihon iphah lou. Tun jong gamtin nabol uve, thilpha ho jong nabol nauvin natin. Na thilpha bol ho jeh a chu kholanga unholy film ho nave leu chun. Kibang chet hi GNFDI toh. Unholy film ho naven. A last langa, numeinu khat sunga chu, thilha chu lut ji a. Khonunga father pan ahin hetdoh phat na. Athilha nu chu, athilha chu ahin nodoh chu, anumeinu sanga. Anumeinu chu hung kisih a. Unholy film ho naven. Hiche toh hung kibang chet nai ve. Tuni gamsung u media nakihal nil ve. Kinil tile chun mahi uvin a kinil hilou. Nakihilto uvin. Ahita kihilto ding mong hi. Ao cha cha, thudih khat hung potdoh theina ding a chu. Ahita kinilto, kihilto ding mong hi. Tunin, kasopite ho, ahita kigel uvin, lhagao hi Satan angsunga kijohdoh hiuvin ne. Pamai na um ve. Nahet lou kah a, akilhim ngol nai tau chu. Ahivanga apam a kona ve hon. Nachanchin u hi abon a kihesoh kei hi, Pathen lungsetna jal a. Pathen in thil hekhen theina eipeh. Akipatna pat a kichai chen gei. Hijeh a chu tunin, kinil kibou jong chu gel khat ahi. Thilpha hung sohdohna chu kinil ji ding ngai. Ahivang nalhagao joh mang hiuvin e ti. GNFDI a, lhagao thuphon tahsan ho koma kan vailhah nom ahi. Kigel vo, thipbeh in jang khang kim in, nachang kei a nom pet le kigel uvin na. Dih hinam, dihlou hidam. Dihlou hinam ti ho, dihlou ham ti ho kigel uvin. Nahet nau chu. Adihlou dan jong nahet nauva. Napanna na thu jong kihe tho. Jumol in tol that na, ti dan a khun na. Hiche dan a khun na umdoh uve. Ahivanga hiche sang chun. Jumlou tengin nahouvin kinom bel kit uvin e kati. Phatah in hichan gei seiu te na, aban isei jom ding jongle, ol sei kit nau te. Kakipah e, hichan chu hitante.